Zakat hon sizor mazé nela foré? Baz maincé zakat zeçé eçé nela foré, enta zakat zeçé eçé nela no foré. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة." Yáni uggwá musolmanottú ítar gulam, hoddam ere gulam, uda agor zomanar gulam, tará rakító, gulam hoódde malok dóri. Gulam ítar gúra, yáni zinte estemal goré, gór asé, hóor fine, ín dóra, garí asé, ín diya. Hoódde ímma zakat diya no, estemal goré. Toh zakat diya foré de, cúna de, candi, ehón tiañ foicá zin asé, ín ere bútore goré. Endilla goru sóol, uñth, zin niki maincé eri diyaré ker nize baze tuaite há, ínor mazé. Endilla gas gusala zin gula gala asé, dana, ínor mazé. Endilla zin tijaralla buli raikké, tijaralla buli, ín tijarator malor mazé. Endilla zin niki cúna ókkol meçir tole feça fa, kafer ókkolor zomanar cúna ín. Te noóile cúna de rufar de tiañ foicá yián hoi, kessú tijarator zakat ókkol baade fura goré, lamba no gorí, uin hó no gorí. Cúna de candi baade, cúna zodi 20 mithqal zoma, yáni 85 gram bolo e zomanar mazé, hédun zoma óiye de óile cúna, yáte hédun tiañ zoma óiye de óile, toh tiañ cúnar uggwá, tiañ rufar uggwá. Óile tuáñttu zakat foroz óibo. 85 gram, en óile e zomanar mazé, yá ehón haliyan aijja saiyé de, netor mazé saiyé de aijja, mokar mazé, 13,211 tiañ. Éidun aró 8 riyal. Éidun zodi tuáñttu tiañ asé de óile zakat, cúnar nesab furai zakat aiccé. Yáto cúna zin asé, éidun tiañr borabor óile zakat aiccé. Toh rufa kalla, rufa hoóde íba, hoóde 200 dirham. 200 dirham. 200 dirham hoóde íba 595 gram. E zomanar mazé 595 gram. 595 gram. 595 gramor mazé ehón aiccé de tiañ kela rufa hoóde hóssa. Maincé rufa hoóde estemal no goré ehón. Ehón aiccé de 1240 tiañ 0.5 riyal. 1240 tiañ 0.5 riyal. Tuáñttu zodi rufa asé de óile, hédun tiañr zakat aibó rufar mazé. Yáto tuáñttu tiañ zoma asé de óile, tiañ édun, rufar édun, tuáñttu zakat aibó. Baáz zone kitare tiañ zoma tákile cúnar nesab loi boi táke. Hoóde añáttu 13,211 tiañ, édun tiañ nái. Yáto 85 gramor édun cúnar édun tiañ nái. Ítara hoóde tuáñttu rufar édun zoma asé né? Yáni Cék Ibn Uthaymin tara hoódde, Cék Bin Baz tara hoódde, hondilla, hoóde tiañ hoóde íba cúna loiyó, rufa loiyó, fuañ gá asé de, din wala fuañ gá asé de. Hoóde miskinolla zikká niki faida beci, hoóde zakat ikká tula fela foré. Miskinolla ikká faida. Naki 85 gramor édun tuáñttu tiañ zomon, naki 595 gram rufar édun zomon. 595 gram rufar édun zomon nan, miskinolla faida kiyólla ere 1240 tiañ 0.5 riyal. Édun tiañ zoma óile zakat foroz óre, noóile miskinolla yián faida ór. Miskinor hoóñttu tuáñttu 13,000 tiañ zoma óibo, te sai táibo niki? Ere te faida fa. Enore tuáñttu zodi rufar édun tiañ zoma asé de óile rufar nesabor édun tuáñttu zakat diya foribó. Enore hoódde hondilla bái, aksar maincóttu, añí yad faiyí de, aksar maincóttu, añárar koumor mazé zoma tiañ rakí de, tará kiyólla aksar maincé zoma tiañ raké, añárar maincé tiañ zoma rakí fare, miskin óileyo. Tiañ asté asté zoma raké, hom hom háite zoma raké. Bosór furaiyé zoma zodi rufar nesabor édun, yáni aijjar hísabe 1240 tiañ 0.5 riyal édun tottú asé de óile, halas, tottú zakat foroz tiañ. Hoóde añí miskin, añáttu háte háte baza folana dosana. Miskin ók, háte háte baza ók, tottú tiañ ibá zoma asé né? Halas, ibá zakat. Añáttu hozzo asé, tui hozzo no fúzabá. Tui hozzo no fúzai, saikká táikkos, boikká táikkos. Hozzo no fúzabi, zakat no dibi. En ói no fare. Hozzo gín de féla, hozzo gín di baade, yá sa. Yá zodi nesab no óiye de óile, há, hono osubida nai. Hodún maincé zakat no de, hozzo no de. Kiyá? Hozzo ade no gore, zakat ade no gore. Hozzo magile, onno dina fana amotton. Zakat magile, hozzo asé. Ítare hontú dóriba? Hollattú zaga laiba, na kintú zaga laiba? Naki na? Allah Allah, hodún maincé kéla dile asé. Astagfirullah, auzubillah. Etolla hádis corif asé, tuáñttu hozzo asé né, hozzo gín di baade zakat do. Hozzo gín de féla. Hozzo gín di baade zakat do. Tui hozzo ade no goille, zakat no dile, noóile zakat de féla hozzo gín tui amotton zaiba di. Hozzo gín fúzai baade zakator nesab aiyé só, aiyé de óile zakat do, noóile no diba. Taib, en óile mas hadirin in rufa de cúno hoi féla. Ek mogor ki ek bosór fura bole zoma mari. Bolki, illa goru sóolor mazé yó, hókum íba, tejarator malor mazé yó. To musolmanor uore zakat foroz óde, endilla in córotor bútore musolmanor uore zakat foroz óde, to endilla mal in tar milkiyot ó fore. Milkiyot mane ki? Yá tui hodún maincóre tiañ udár diyo. Tiañ in tuáñre no de, magile no de, waz goille no de, hoijja dile no de. Faibar acá nai. Yá to hoóñttu dibo hoóina, besara mojbur. Tiañ in tui zakator mazé hísab no goriba. Yá to tiañ hodún zoma, zakat dibolla tiañ bekkún zoma gori hísab goitte saile, inore to bare ba. Inore to hísab no golai. Kiyólla in faibar acá nai. Lekin tiañ zin niki bengor mazé zoma goijjó, hodún maincór átot zoma goijjó, hodún diyo, magile moto de félaibo tiañ udár din. Endilla óile in tuáñr átor mazé asé diya. Tóile milkiyot bola hoó. Endilla óile tuáñttu in zakat, ó mal bekkún fúañti hísab gorí, hodún asé sai, zakat nera foribo. Tóile rufa de cúno hoi félailam, ere bútore tiañr hotá hoilam, to zin niki tejarator mal